Шупашкар хулинче тӗлӗнмелле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри 68 ҫулти Иван Кожевников. Вӑл хӑйӗн ҫуртӗн путвалӗнче музей йӗркеленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ун патӗнче паян хӑнара пулса курчӗ. Чӑн малтан ҫак путвалти пӳлӗмре Иван Вениаминович спорт инвентарӗсене вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Ачисемпе пӗрле сывлӑхне ҫирӗплетме час-часах ҫакӑнта вӑхӑт ирттерме шухӑш тытнӑ. Анчах виҫӗ ҫул каялла арҫын кунта хӑйӗн музейне йӗркелесе ярать. Кивӗ ҫуртне пӑснӑ чухне вӑл ҫак авалхи япаласене асӑрхать. Ҫапах вӗсене пӑрахма алли ҫӗкленмен унӑн. Чи малтан пирстанӗ хӑйӗн вырӑнне тупнӑ. Ун ҫумне пӗчӗккӗн ытти хӑйне евӗрлӗ историллӗ экспонатсем йышӑннӑ. Конопля илнӗ. Ун чухне наркотик мӗн иккенне никам та пӗлмен. Вара конопляна эпир ҫапнӑ, тунӑ. Вара ҫакӑнтан ҫакӑн пек шаккаса, халь-ха ман ҫаккисем ҫук-ха, ӑна тӑвап-ха ӗнтӗ. Ҫакӑн пек вара конопляра пулса масло тунӑ. Вот вӑл ҫакӑн пек япала. Иван Вениаминович хӑйӗн музейӗнче мӗн чухлӗ япала пухӑннине нихӑҫан та шутламасть. Шутшӑн тӑрӑшмасть вӑл. Арҫыннӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш халӑхӗн историне сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар, куҫпа курса алӑпа тытма та май пултӑр. Путвалти музея питӗ тирпейлӗ йӗркеленӗ. Кашни япала хӑйӗн вырӑнӗнче тӑрать. Пӗр кӗтесре ҫӗр ӗҫӗсене пурнӑҫламалли тӑпач, ҫурла, ҫава вырнаҫнӑ. Унтан ҫурт-йӗр ҫӗклеме пулӑшакан хатӗрсем. Кӑмӑла ҫӗклекен сасӑ кӑларакан патефонсем те пур кунта. Тепӗр кӗтесре шур кӑмака туса хунӑ. Ун ҫумӗнче чӑваш хӗрарӑмӗсене тӗпелте кирлӗ япаласем. Иван Кожевников хӑш-пӗр япаласемпе пӗчӗк чух хӑй те усӑ курнӑ. Калӑпӑр, ҫак сӗтел ҫинче вӑл шкул хыҫҫӑн килте ӗҫе пурнӑҫланӑ. Ҫак йывӑр аларманне те час-часах ҫавӑрнӑ. Килте кӗрпе тума, кӗрпе тума вӑтакҫан та яллӑ ларнӑ, вара эпир ӑна ак ҫакӑн пек ҫавӑраттӑмӑрччӗ. Экспонатсене пухма арҫынна ҫемйи пулӑшать. Тӑванӗсем ялсенчен тем те пӗр параҫҫӗ. Хӑш-пӗр япаласем Шупашкарти музейсенчен те ҫук. Ҫак япаласене эпӗ мӗнле каламалла тупрӑм Порецки районран. Порецки районран. Пирӗн эп астумастӑп хамӑр ялсенче ҫакӑ пек япала пулнине. Вот. Вӑл, если пӗр шухӑшласассӑн, вӑл вӗт шутсӑр ӑна тунӑ, тӑрӑшса тунӑ ҫынсем вӑхӑтӗнче. Вот. Ҫакӑнта ҫыхнӑ пулнӑ. Вот. Вара аккум пек ҫӗрӗпе каҫхине тураса ларнӑ. Вот. Ҫавӑн ун хыҫҫӑн кунта мӗн тунӑ? Ҫип тунӑ. Чи аякри кӗтесре Иван Кожевников хӗрлӗ ялавпа коммунизм тапхӑрне халалланӑ. Вымпелсем ҫинче медальсем йӑлтӑртатаҫҫӗ. 1970-мӗш ҫулта Иван Вениаминович конькипе хӑвӑрт чупса Чӑваш АССР чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ. 68 ҫул тултарнӑ арҫын мухтанма юратмасть. Манӑн пурнӑҫ пуҫланать кӑна-ха. Пенси тата 12 ҫул иртсен ҫеҫ каясшӑн тет вӑл. Иван Кожевников хӑйӗн музейне тата та пуянлатса курма килекенсем валли алӑксене яр уҫасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев.